بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Frer e ser an Islam, semenn pase, nou ti fer enn introdiksion konsernan seki nou apel Ghaddul Basar, vedir bes regar oubien kontrol regar. E nou ti ariv a konklizion swivan, se bes regar, pa get haram, se enn lord ki vini depi Allah subhanahu wa ta'ala pou enn misie e osi bien pou enn madam. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz, se kan pa bes regar, kan prozekte move regar, nou gagn atak direk depi Iblis, so fles anpwazone, e so lefe li desann dan nou leker a enn tel pwin ki li afekt nou, li afekte nou iman. An arab, ena enn parol ki dir, "العين مرآة القلب." Lizie, sa regar ki nou done la, sa regar, sa lizie la, kouma nou servi li, se mirwar de nou leker. Tou seki nou gete avek nou lizie, samem ki pou prozekte dan nou leker. Seki nou gete avek nou lizie, samem pou ena dan nou leker. Si lizie la, li finn bien get haram enn zourne, alor dan nou leker pou ena, oubien nou kapav dir, nou leker, li pou enn leker sal. Me si sa lizie la, li finn kontrole o maximum, li finn kontrole o maximum toutlong lazourne, e arive enn moman, li kapav finn fote la osi. Arive enn moman, li finn fote la osi, kan li finn fote, li finn kouver so erer par istigfar, sa kalite leker la, li pou enn leker solid, li pou enn leker ki pou anvi fer ibadat, li pou enn leker ki pou anvi res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kone ki seki nou apel bes regar oubien kontrol nou regar, se enn disiplinn zeneral ki tou kominote zot pou dakor avek sa. Ki misie zordi li pou dakor ki so madam, so bann koleg pe get li gramatin, tanto, lao ziska anba? Oubien ki madam ti pou aksepte ki so misie, so bann koleg pe apresie li fizikman, pe kontan get li dan travay? Dan ninport ki kominote, pa zis dan mizilman, oubien Islam, din Islam, dan ninport ki kominote, personn pa ti pou dakor avek sa kiksoz la. Personn pa ti pou dakor ki ariv sa avek so fami, ki dimoun pe apresie so misie oubien so madam lor semin oubien dan travay. Pourtan, enn kiksoz ki nou pa dakor avek li, nou pa dakor li ariv nou fami. Si ariv sa, kapav ena bate, ena lager, kout pwin, kout pie. Me selman, ki arive, nou, nou fer li ar fami dimoun. Nou pa dakor dimoun fer sa avek nou fami, me selman ki arive, nou, nou fer sa avek fami dimoun. Sirtou dimoun, mintnan, nou pe dir sosiete zeneral, nou pa pe koz zis mizilman la. Si tou dimoun, tou kominote ti vey o grin ki mo pa pou get fami dimoun, mo pa pou get fami dimoun, otomatikman ti pou ena enn lord dan lasosiete ki sak fami ti pou respekte so prosin, sak fami ti pou respekte so vwazin, et cetera. Me kouma nou kone, challenge la, li la, Iblis, li la, li pe fer tou pou nou perdi iman, pou nou perdi sertenn nou bann kiksoz fondamantal, se parmi, se respe pou nou bann prosin, respe pou lezot zot madam, respe pou lezot zot misie, li pe fer nou perdi sa bann kiksoz la. Mintnan, kestion ki nou poz noumem zordi, se kifer bizin bes regar? Nou ena repons la. Parmi, kan nou bes regar, nou pe akonplir lord Allah subhanahu wa ta'ala. Finn gagn lord. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Nabi, dir bann mizilman, dir bann mizilmann, bes zot regar." Premie zafer. Se pou sa ki nou bizin bes nou regar. E kan nou pe fer li akoz Allah subhanahu wa ta'ala, e sirtou osi akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn rekonpans pou sa. Parski rapel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti dir Ali, li dir li, "O Ali, premie regar, li exkizab. Deziem, trwaziem, katriem regar, li pa exkizab, li kondanab." Sa, se premie kiksoz. Vedir kan nou pe fer, oubien kan nou pe kontrol nou regar, nou gagn sawab, nou gagn bon aksion. Deziem kiksoz, kan nou bes nou regar, nou pe garanti nou lantre dan Jannah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith raporte Musnad Ahmad, e li dir, "اضمنوا لي ستا من أنفسكم." Garanti mwa sis kiksoz depi zot mem. "أضمن لكم الجنة." Mo pou garanti zot, mo pou garanti zot Jannah. Parmi sa sis kiksoz la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وغضوا أبصاركم." Hein? E bes zot regar, kontrol zot regar. Si nou garanti, enn parmi sa sis la, si nou garanti ki nou pe kontrol nou regar, nou pe gagn enn garanti depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nou pou gagn Jannah. Sa se deziem kiksoz. Trwaziem kiksoz, kan bes regar, zina oubien seki nou apel ladilter, li vinn pli difisil. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Allah subhanahu wa ta'ala dir nou koumsa, pa koste avek zina. Li pa pe dir pa fer zina. Li dir ou pa koste avek zina, e pou pa koste avek zina, li koumans par ki ete? Par regar. Regar se premie zina ki nou fer, ki pou amenn nou ver laksion. Se premie zina ki li pou fer, ki kan nou fer li, sa letan desann dan nou leker, sa bwi dan nou leker. Enn regar nou fer zordi, deziem regar se landime, trwaziem regar, enn lizie dou. Apre sa, se samem premie pa ver zina. Alor, kan nou pe bes nou regar, otomatikman nou pe elwagn nou avek sa gran pese la. E katriem kiksoz, kan bes regar, nou trouv nou pli ena stabilite dan nou lavi. Nou ena trankilite leker. E pa pou ena nanye ki pou distrer nou depi nou responsabilite. Kan enn personn li bes so regar, oubien kan enn personn li pa bes so regar, li toultan, li koumadir enn lion, li toultan li pe lor lasas li. E li toultan pe lasas pou trouv nouvo haram. Li koumsa. Dimoun rod fer bon aksion, ena dimoun ki rod fer move aksion. Li rod nouvo loportinite pou fer move aksion. Alor li, li lor lasas, li ena pou trouv nouvo haram, nouvo lekor, nouvo vizaz. So lespri sa personn la, li pa anplas. Sa kalite personn la, kan li pa bes so regar, dan so lespri, bizin trouv nouvo kiksoz. Se sa personn la, so lespri pa anplas. Se dan sa moman la ki nou al konpran zordi kifer lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li vinn difisil. Se a sa moman la ki nou konpran kifer bann zenes, zot pe fer lafoli dan lasosiete. Nou pa pe gagn konpran ki zenes la, ki pe arive, pa gagn konpran zot. Rod konpran sikolozi, etidie zot, pa konpran ki pe ariv bann zenes la. Se a sa moman la osi ki nou al konpran kiksoz ki ete, se ki nou ena enn pandemi zeneral de maladi spiritiel dan nou leker. Lerla mem ki nou al trouve sosiete anba la, ou pa zis zenes, la nou trouve vie bolom, finn ariv 70 an, aster li pe rod enn zenes pou marye. Oubien enn vie madam si, madam si rod zenes aster, vie kala, 50 an, 60 an, li pe rod enn zenes 25 an, 30 an. Kifer? Parski pa finn kontrol lizie, antan ki bann madam, antan ki bann misie, nou pa pe kontrol nou lizie. Mintnan, nou ena plizier kategori kontrol lizie. Li pa zis seki nou pe dir, misie get madam, madam get misie. Li pa zis sa. Alor, parmi bann kategori, se enn kategori zeneral, enn lalwa islamik ki nou dir bes regar vizavi awra, hein, awra. Nou dir li awra oubien awra, hein, nou bes regar vizavi awra de enn misie e enn madam. Enn misie, li pa gagn drwa get so, enn lot misie, ant so nonbril e so zenou. Se pou sa ki nou dir, otan pe koze, otan kone, otan gagn informasion, nou dir bann zenes, kan ou pe al zwe foutbol, met enn zafer, enn linz ki long. Ou ena ti-short, be ena bann sistem kolan kapav mete. Kan ou pe al naze, pa neseserman ou bizin tir t-shirt avek enn ti-short ou naze. Ankor pe koze mem. Premie lalwa islamik konsernan sa kiksoz la, se enn garson nou pe dir la, enn garson pa gagn drwa get ant nonbril e zenou de enn lot garson. E enn madam osi, li pa gagn drwa get ant nonbril e zenou de, kisannla, de enn lot madam. Ena plis detay lor la, lor awra, nou pa pou rant ladan, me nou pe dir zot premie kategori, se konsernan awra. Bann kiksoz zeneral, tou dimoun bizin respekte li sa. Deziem kategori, se bes regar vizavi enn madam oubien enn misie. Si mo enn misie anver enn madam, si enn madam anver enn misie, azordi si pe bizin dir li pou misie, misie si, madam, madam si, kategori la pe vinn koumsa, inn ogmante. Hein? Bes regar vizavi enn misie oubien enn madam akoz dezir. Parski kouma mo get li, mo gagn dezir, mo gagn sansasion. Alor, bes regar depi sa personn opoze la, hein, sirtou konsern madam, so bote. So bote lor so vizaz, so bote lor so bann parti lekor, nou bes regar depi sa bann kiksoz la. Pareyman, enn madam, li bes regar anver enn misie, anver so vizaz, anver bann kiksoz ki pe atir li ver sa misie la, ver enn gro lebra, et cetera, enn lekor miskle, li bes regar sa madam la depi sa misie la. Sa se deziem kategori, e se sa mem ki nou koze pli souvan. Trwaziem kategori, se bes regar depi lakaz enn dimoun. Sa osi ena bes regar, bizin kontrol regar. Sirtou nou res dan bann sosiete kot nou res akote, akote. Si nou pe res dan morselman, enn lot kiksoz, me zeneralman, sirtou dan Belle Rose e dan bann lezot landrwa, nou res akote, akote. Nou ouver enn lafnet, nou trouv kot nou vwazin. Donk, sa kiksoz la, nou bizin konpran zafer. Deki ena laport dan enn plas, enn lakour ena enn get, enn lakaz ena enn laport, ena enn lafnet, nou bizin konpran sa dimoun la so lintimite sa. Sa dimoun la so lintimite sa. Nou fek mansione ki misie pa gagn drwa get madam, madam pa gagn drwa get misie, me la osi, si nou pa bes nou regar, arive, enn frer inn pase sot lasaldebin, ena zis enn bout serviet lor li, ou pa'nn trouv li la? Oubien enn madam osi, letan li pe pase, li pe pase par lafnet, nou al trouv li. Nou al trouv li. Eski si nou ti bes regar, nou ti pou trouv sa kiksoz la, nou ti pou rant dan lintimite lezot? Alor, se pou sa ki nou dir ki bes regar antan ki enn vwazin. Mem enn dimoun ki mo abitie rant kot li, mo bizin bes mo regar, hein, kan mo pe ouver mo lafnet, kan mo lor mo teras, et cetera. Zordi, sitan sa zafer la, sa zafer bes regar la, pena, parski bizin vey zafer dimoun, enn vwazin, enn vwazinn, li kone kan lot la la finn lager avek so misie. Li kone kan lot la finn aste linz nef. Li kone, parski li get dan lakaz dimoun. E li kone kan zot pe get televizion, et cetera. Sa se par move manier, pa bes regar e kontan vey zafer dimoun. Sa se trwaziem kategori. Katriem kategori, se bes regar lor propriete, lor posesion de nou prosin. Li vre, ena dimoun kontan flate, montre so bann kiksoz, et cetera. Mo ena tel loto, mo ena tel portab, et cetera. Me antan ki bann mousalman, nou bizin bes regar lor posesion enn dimoun. Nou trouve, alhamdulillah, nou dir mashallah. Me nou pa met lizie, oubien nou pa servi nou regar, hein, nou get sa dimoun la, sa dimoun la so bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li. Parski moman ki nou kontign get sa kiksoz la, moman ki nou kontign get sa kiksoz la, ki rant dan leker, ki nou ti dir, kan gete, shaytan li avoy enn sertenn pwazon dan nou leker. Ki pwazon nou pou gagn? Zalouzi. Enn bay inn aste enn zafer nef, nou pou gagn zalou, e ti a bon li kraze ta. Li normal, nou leker li feb. Ki nou pou panse, ti a bon kiksoz la kraze, ti a bon li fer enn aksidan total lor ta. Me nou pa pe realize ki se enn kiksoz ki nou pe kont prinsip islamik. hein, nou sipoze kontan pou progre enn frer. Bliye get, bliye lizie la. Nou sipoze kontan pou progre enn frer. Nou sipoze konpran seki li ena la, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn li. Nou sipoze konpran ki, kan pou ariv mo moman, si mo merite, Allah pou donn mwa seki pou mwa. Mo sipoze konpran sa bann kiksoz la. Donk, sa se katriem kiksoz, se bes regar lor propriete enn dimoun. Ki nou kapav dir so transpor, so lakaz, ziska mem so madam si bizin bes regar. Ziska mem so bann zanfan si nou bes regar. E la nou dir bann salaf, hein, souvan nou tann bann salaf. Bann salaf pa viv dan nou lepok sa. Bann salaf, se bann predeseser ki pie, hein, premie 300 lane. Premie 300 lane, ki zot ti pe fer zot konsernan lizie? Zot ti pe pran boukou prekosion konsernan lizie. E la, nou dir, qala Waqi' bin Jarrah, Waqi' bin Jarrah, li raporte, li dir, "Kharajna ma'a Sufyan ath-Thawri fi yawmi Eid." Ki nou finn sorti avek Sufyan ath-Thawri zour Eid. Faqal, e answit li dir, "Inna awwala ma nabda'u bihi," premie kiksoz ki nou finn koumanse sa zour la. Premie kiksoz ki nou koumanse zour Eid. Awwal ma nabda'u bihi fi yawmina, premie kiksoz ki nou koumanse dan sa zour la, dan nou bann zourne, se raddu absarina. Hein, se nou bes nou regar. Se nou bes nou regar. E nou zordi, nou fer lekontrer. Nou fer lekontrer. Nou lazourne koumanse avek sa kiksoz la mem. Nou lazourne koumanse par pa kontrol regar la mem. Nou lazourne li koumanse par get kot mo vwazin. Nou lazourne koumanse par get seki haram dan bis. Nou lazourne koumanse par get seki haram, seki nou gagne lor nou telefonn. Apre tou seki nou finn dir, konsernan kontrol nou regar, konsernan bes nou regar, mintnan nou bizin kone, nou pe dir pa fer sa kiksoz la, bizin ena benefis ladan. Nou pe dir, enn, Allah subhanahu wa ta'ala so lord, kan nou pe fer sa, se lobeisans, me osi ena bann benefis kan nou kontrol nou regar, kan nou bes nou regar. Premie kiksoz, kan nou pe kontrol nou regar, oubien nou pe bes nou regar, nou anpes nou leker soufer oubien blese. Kouma ariv sa? Par exanp, si enn kikenn li get tou haram ki ena, par exanp, li get tou madam ki ena gramatin ziska tanto, tou madam ki li krwaze dan travay, lor sime, li get tou. Li get tou sa personn la. So lizie pou atire li. So lizie pou atire avek tou sa madam la. Me kestion ki nou poz noumem, eski li pou gagn tou sa madam la? Kestion ki nou poz noumem, eski li pou gagn tou sa madam la? Li inposib. Li inposib, so lizie finn kontan, me selman shaytan ki finn avoye, inn avoy pwazon dan so leker. Ki arive? Kisannla ki soufer la? Se leker ki soufer. Parski leker la, li anvi gagn tou kiksoz ki li trouve li. Si ou get 100 madam, leker la pou bwi, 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 bwi pou rod sa 100 madam la mem. Me finalman, kisannla ki soufer? Lizie pa soufer. Lizie finn fini gagn so plezir, se leker ki soufer. Se pou sa, kan nou bes nou regar, nou pa donn difikilte sa leker la. Deza leker la, li frazil, nou tante avek bann lezot kiksoz. Alor, kan nou bes nou regar, la ki pou arive, nou pa pou donn difikilte nou prop leker. Nou pa pou tante pou rant dan bann lezot kiksoz. Deziem kiksoz, ofir-a-mezir ki nou pe kontrol nou regar, nou leker ki li pou devlope. Si shaytan pa pe zet pwazon ladan, ki li pe devlope? Li pe devlop limier de iman. Nou pou gout vre douser de iman, seki nou ti mansione semenn pase. Si nou bes nou regar, nou pou reysi gout limier de iman. Nou tou nou ena iman. Personn pa dir li pena iman. Nou tou, alhamdulillah, nou konsian e nou sir e sertin ki nou ena iman. Me pou konn douser de iman, sa se bien tigit dimoun ki kone. Bien tigit dimoun ki konn sa douser de iman la, e an parti de sa, se nou bizin koumans par bes nou regar. Trwaziem kiksoz, enn ki kontrol so regar, li gagn kouraz, li gagn lafors, li gagn perseverans dan so leker, dan tou travay ki li pou fer, ibadat, li pou gagn sa bann bon kalite la, sa bann kalite ki pou pous li de lavan pou al ver lobeisans. Katriem kiksoz, kan nou kontrol nou regar, kone ki li enn gran batay. Kontrol, zis kontrol regar, parski nou regar, nou pa neseserman tourne. Zot tou kone kouma lizie fonksione. Nou kapav get sur le kote, tout sort degre nou kapav gete avek nou lizie. Donk, se enn gran batay. E nou bizin kontrol nou regar sak minit, sak segonn, sitan li enn gran batay. E kan nou fer li dan sa sosiete la, sosiete modern ki nou pe viv la, sa li pou amenn lazwa, lekontantman dan nou leker, ki nou finn reisi vink Iblis. Parski vreman, vreman, li bien difisil, sirtou bann ki travay, li bien difisil pou kontrol regar. Me selman kan nou pe reisi fer li, kone ki nou finn fer enn pa ver laviktwar kont Shaitan. Me selman, li pa enn viktwar konfirme, se enn batay ziska ki nou mor. Sinkiem kiksoz, kan nou reisi kontrol nou regar, kan nou reisi kontrol nou regar, nou finn kontrol laplipar de nou bann dezir. Regar se samem, kouma nou apel li, access point, oubien pwin dakse. Pwin dakse pou pese. Si nou bes nou regar o kotidien, toulezour, laplipar de bann pese nou pou trouve pou elimine, hein, nou pou elimine, nou pou fasil, nou pou tir li dan nou lavi. Mintnan, nou bizin kone ki zafer, sa se bann kiksoz ki, bann benefis ki nou gagne konsernan kan nou bes regar. Nou bizin kone mintnan ki bann zafer ki kapav ed nou pou bes regar. Premie kiksoz, se okip noumem dan nou travay. Ninport ki travay nou ena, fer nou travay dan ler travay. Pa fer overtime ek lizie dan ler travay. Fer travay ki finn donn nou dan nou travay. Pa les nou letan lib osi lakaz al dan vid. Pourtan, se enn konsey bien bazik. Fer enn tipe zardinaz, pas enn tipe letan anplis avek nou lafami, zis pou nou pa al dan bann haram ki pa bizin. Deziem kiksoz, se gard roza si nou pa pe kapav kontrol nou regar. Sa, li pou enn gran ed, sirtou kan nou gagn bann tantasion antan ki bann zenn pou get bann kiksoz ki pa bizin. Trwaziem, se res lwin avek bann kiksoz oubien bann dimoun oubien bann plas ki anpes nou pou kontrol nou regar. Si nou ena bann move kamarad ki sak fwa kan nou pe mars ar zot dir, "E, chek sa enn kout laba." Be eski nou pou bes regar? Nou pa pou kapav bes regar. Alor, sa bann move konpagnon la, nou bizin res lwin avek zot. E answit de sa, si nou get bann program ki ena lindesans ladan, si nou get bann program lindesans, kouma nou pou kapav, kouma nou dir, bes regar? Inposib, parski ou bizin get program la ekoute. Inposib. Se pou sa ki nou dir, res lwin avek bann kiksoz, bann dimoun oubien bann plas ki li pou anpes nou kontrol nou regar. Katriem, okip noumem avek bann kiksoz ki profitab. Fer enn spor, li profitab pou noumem, pou nou ibadat, konsantrasion, et cetera. Oubien mem memoriz Koran, se enn kiksoz ki pena mem zordi. Fode zanfan la dan madrasa, li aprann enn de soura, bann gran dimoun pa anvi memoriz Koran, pa anvi fer lektir de bann liv. Libreri islamik pa marse mem sa. Zis ti liv drwa ki vande. Me pou lir enn kiksoz konsernan din, aste enn liv. Mo anvi lir lor pilie de Lislam, aste enn liv, lir lor la. Pa pou aste. Pa pou kapav aste. Oubien fer enn lot kiksoz ki profitab. Si pa pe kapav lir, omwin ekout enn kozri. Sa se le minimum. Sinkiem kiksoz, si enn personn li pa pe trouv nou dan sa moman ki nou pa pe kontrol nou lizie la, nou pe kapav fer li, nou pa pe gagn traka personn. Kone ki ena enn Rab ki pe get nou. Siziem kiksoz e dernie pwin, nou pou terminn lor la, inshallah. Ki petet zame nou finn relie sa kiksoz la avek regar. Se enn maladi ki nou ena li dan lasosiete. Lasosiete modern apel sa maladi la lanormalite. Ki vedir normalite isi? Se lanormalizasion de bann dezobeisans, de bann pese. Sitan, nou pran bann lexanp, sitan enn misie, enn zom, finn bien get madam indesan lor sime, alor li vinn normal pou li ki zordi so madam li sorti indesan. Lanormalite finn ansegn li ki, li finn ansegn sa zom la ki so madam li ankor zenn, li ankor ena tou devan li, ena so karyer, les li abiye. Sa normalite finn montre li sa. Sitan mama la finn get avek so lizie bann seri ki prozekte sistem boyfriend, girlfriend, ki zordi sa mama la, li trouv li normal ki so garson ena enn kopinn, li pe fer zina. Lanormalite finn ansegn mama la ki zot ankor zenn, pa enn problem sa, apre nou get enn kout ki pou kapav fer pou zot. Koumsa, komie dezobeisans ki sitan nou, nou bann gran, bann gran nou pe dir, bann gran, nou, nou finn gete avek nou lizie. Nou finn gete, nou finn apresie seri, nou finn apresie madam. Finalman, nou zwir sa moman la, nou zwir sa seri la, nou zwir sa lekor sa madam la. Finalman, sa finn kote, finn desann dan nou leker. E kan sa finn desann dan nou leker, tou pese e dezobeisans finn vinn normal dan nou kotidien. Se pou sa ki zordi nou pa pe konpran kifer sa papa la pa pe dir so tifi nanye. Se parski koumans par limem. Li trouv li normal aster. Li pa trouv li enn problem. Pou fini mintnan avek sa fleo ki nou apel normalizasion oubien banalizasion de bann pese oubien bann dezobeisans, li koumans par nou regar. Si nou kontrol nou regar, nou pou ena enn kontrol lor sa kiksoz la. E kan nou detourn nou regar depi haram, kan nou detourn nou regar depi haram, demin nou pou trouv li, kan nou detourn nou regar depi haram, demin mo pou trouv li inakseptab ki mo madam li mal abiye, li sorti. Mo pou trouv li inakseptab ki mo tifi, mo garson pe date enn dimoun andeor nika. Finalman, mo pa pou normaliz dezobeisans, mo pou kondann dezobeisans. Nou kominote, li pa dakor avek LGBT. Ki zot inn fer? Eski bann-la finn pran kouto, finn met kot nou likou? Personn pa finn pran kouto, finn met kot nou likou. Ofet, zot finn pas par sistem normalizasion de LGBT, me selman nou pa pe trouv li. Eski Ti Komik oubien seri pa finn introdwir LGBT? Eski pa finn fer arkansiel vinn bann logo dan bann foutbol, oubien lor bann vetman, oubien lor bann kouler bann zwe pou bann zanfan? Eski sa pa finn vinn normal? Se avek lizie ki nou zanfan, oubien nou bann zenn, zot pou get sa kiksoz la, e sa pou desann dan zot leker. E sa pou desann dan zot leker, e demin nou pou trouv sa zanfan ki inn al madrasa, inn sorti premie dan madrasa la. Hein, nou pou trouv li, li pou dir, "Oh, be normal sa, bizin aksepte LGBT, bizin aksepte, bizin konpran enn tipe lakominote, zot bann-la malad, hein, li vinn enn maladi aster sa. Bizin konpran sa bann dimoun la, bizin aksepte zot, sinon ki pou arive, zot pou al dan lot relizion." Alor, kouma sa finn desann? Se par regar, se par regar. E komie, komie pese nou pe introdwir, oubien nou pe banaliz sa bann pese la, hein, zis par nou regar. Zis par nou regar, nou fer sa pese la, sa dezobeisans la, vinn normal. Nou a kelke semenn de Ramadan, zot tou pou dir, "Be sa Ramadan la, nou pou met serye, sa Ramadan la, nou pou fer nou lektir Koran, sa Ramadan la, nou pou fer tou nou namaz." Tousala, tou seki ou pe plan pou Ramadan, li pa inposib pou fer li aster la mem. Zis koumans kontrol nou regar. Zis koumans kontrol nou regar. Nou pou trouve ki nou pou fini rant dan Ramadan dan Shaaban mem. Nou pou fini koumans fer lir Koran dan Shaaban mem. Nou pou fini koumans fer nou senk fwa ler namaz dan Shaaban mem. Se par kontrol nou regar. Kan kontrol nou regar, limier, nour pou desann dan nou leker e otomatikman lobeisans pou rant dan nou lavi. De la nou termine, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou tou, ki li swa misie oubien madam, pou kontrol nou regar. Amin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou e protez nou kont bann tantasion de Iblis. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.